Allô boss, ndamufise target, ndamurangije. Sawa, we hagarara hasi, haguruka. Eh? Hasi chini. No, stop, stop, stop! Kuki mugomba gukora ibintu nk'ibi? We kwitambika ni musaza wawe yantumye ndamurangize. No, please, ntimushobora kubikora. Ndamwica, yaramaze kumpa amafaranga. Umviriza ndakubwire, amafaranga yose yaba yabahaye kugira mu mwice ndayabariha, ndayamultiplier par deux, ariko ntimushobora kumwica. Yambwiye yuko umutwe wiwe cankwe ndamwice, ndamushyira ikiziga mva imbere nkora akazi. Umviriza ndakubwire, ndakeneye Shut! ko Shut! Yes! Shut! Wa muko, urabona ivyo ukoze wewe? Byari bikwiye, ntiharagera kwapfa. Nkeneye yuko abanza kwicuza ibyo yankoreye. Ubundi reka ndakubwira ikintu kimwe: umuntu iyo yapfuye nta kintu na kimwe aba acicuza. Nkeneye ko abaho yicuza icyatumye ampemukira. We musaza uramuzi? Nababwiye, nkeneye ko abaho. Oh my God. Sha. Abakobwa bubu. Shit, my God. Big Segar, nizere ko byagenze neza. Yambwa mwayirangije, sivyo? Wow, naco ntari bubakorere no munsi. Ndabagurira inzoga, ndabagurira ibyo murya, mushaka n'indaya ndazibagurira. Big, nizere ko bamurashe mu mutwe kakantu ka pa ko mu mutwe, sivyo ga Big Segar? Ko mutavuga n'ibiki? Habaye iki? Eh? Mubwire no musi mumure ikintu ca mbere kinezereje. Wow, Big, nyereka ifoto, nyereka, ndazi ko uhora ufotora Boss, mushika wiyitambise imbere. Yes. Gute mushikanje aza kuritera aho mu Nabyo byatuyobeye. Sigara Big, mutazana ubwana muri kino, mudashaka kunyina kugira mujye amafaranga, sivyo? Nimba yabaye amandi mafaranga aruta ayo gwanje, mumbwire ico nari nshaka n'agatwe kimwe. Muga muransigurira ibiki? Boss yatwitambitse. Kujya na gutelefone. Byagenze gute kugira ngo amvugire ntibanyice? Niba ibi nuba naramukoreye, afise umutima yisangije wenyene kweri. Ningene namubabaje ku mutima we kweri, canke yiyumviriye ndamutse mfuye amatungo yoyo caye aheba. Mu gisagara nari namaze kumenyera kurya neza, ubuzima bwa ruguru butanguye kunanira. Ngende mu muji mu mafaranga yiwiwe ndotira amahera? Nowambaye umuhemu kabiri, canke kugira azonyibagire nzomurondere tugende kuri banki ndamusubiza ibintu vyiwe vyose. Mana, uramfasha muri uru rugendo ndimo kuko ndarengewe. Big, ndakumena umutwe. Bwira amafaranga yabahaye ku buryo mureka kumwica. Big, ibyo muko muravuganira? Boss, no. Sigara, nshaka kumbwira ko mukamurana. Eh, mumbwire uwo muntu wundi yabahaye amafaranga aruta ayo nabahaye kugira ngo mumureke. No. Byagenze gute? Sister wawe yatwitambitse kandi yari yatwemeye amahera, ariko twamubwiye yuko ari byo vyifuzo vyiwe yuko tumurangiza. Yona, habuze iki? Habuze iki? Mushikanje bitambika gute? Niyo yabahaye i deal? Yatubwiye ngo Mufise ababosi bangahe? Ava yuko Ni jeje bosi, mushikanje niwe bosi wanyu. Please, duhereze ayandi mahirwe ya nyuma. Muranyononeye umunsi, sinabaziga ko mumeze nk'uko. Boss, n'ama deal menshi je nawe twakoranye kandi sinigeze nanigwa kugera kuri urwego. Ndakwinginze umpe amahirwe ya nyuma. Big, burya uranzi jewe. Kuba ndabatuma, ntituri abagenzi, muri abakozi banje kuko ndabaye amafaranga. Turabizi. Ubukurikira rino kosa n'iryaba agatwe kawe niko nzotwara. Abaginga gusa. Urazi ko mpaswe kwicwa? Ni bande bagira bakwiye? Be Imana, burya umuntu apfa ku munsi wiwe. Umunsi wawe utarashika ntushobora gupfa kabisa, ndabibonye. Byagenze gute, shushu? Ndagiye kurantera ubwoba. Nariko ndarengana mw'ibarabara, camura n'abagabo babiri. Muye nabo bagabo babiri bacambwira ati ngo jya hasi, baca bakuramo pistori, umutima ngo paf, bacambwira ngo fukama, ndafukama, ndavuga ati: "Mana, ndapfuye ntabyaye." Ariko Mana, urakoze. Icyari kumbabaza be nuko mwari gufata ikara mugashira mu isandugu, mukavuga ati afuye atavyaye. Be iyo ntabona umumarayika akazi ngo aze kuntabara, be uno musi nari kuba ndagusize. Watabawe nawe? Be natabawe na Brenda, wa musheri wanje. Oh, no, wa wundi yahoze ari umusheri wanje, wa wundi yahoze ari umugore wanje. Iyo ntamubona, mu by'ukuri biriko birantangaza ingene ashobora kuza kuntabara, ingene yantabaje, aravuga ati nimumwice, aramvugira. Mu kuri afise umutima mwiza koko, abantu bavyibushe bafise umutima mwiza. Iyo ntamubona. Imana ishimwe ko warokotse. Ahari Imana Wabaye imuhezagire. muzima. Yes, ahari Imana imuhezagire. Uriko uramutaba, ni mwiza wa musheri wanje. Nyene nako ndavuga nyene. Aho ujya wanje kunyereka neza yuko karacyariyo nce ndabibona muracakundana. Mu minsi mike nzosanga wagiye. Ariko Celestin, ubu uriko uribagira urukundo ndagukunda, uriko uranyereka ko ujya mukobwa jewe asumbye agaciro. Ni mwiza, jewe sindi mwiza. Humura mama, humura mama, mama, humura mama, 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 humura mama, ndagukunda. Nta muntu n'umwe ashobora kuza, mama, nta muntu n'umwe ashobora kuza agusumba. Mwishoto aho utagira isoni urubaho ukandamutsa, Uratinyuka kweri ngo uje kundamutsa jewe? Umva wa mukobwa we, nyimba uri umukobwa, nyimba uri umugore, nyimba uri ikiburirane, ntavyo nzi, ndakeneye kumenya umugabo wanje ari hehe. Umugabo wawe nzi neza ko ata mugabo nagutwaye. Umugabo wanje ntawuzi. Ubu uratinyuka rero jewe ukantwara umugabo, Mbe ndakubaza, urazi amafaranga umugabo wanje namutayeko? Urazi amamiliyoni namushizeko ndiko ndamuvuza? Ucuza rero nasubiye kumuvuza, namugize umuntu, ucuza utinyuke ngo uje kuntwara umugabo? Wibaza ko nabikwemerera vyoroshe nk'uko uvyibaza? Nimwe mwibujije amahoro, kuko je sinari naje nje kubaka mu gisagara, nari nje kurondera ubuzima, ariko Imana yaramfashije mpura n'umugabo wanje. Ikindi naco, umugabo wanje nagoma ndakubwiza ukuri ko atari we mwabana harya. Icambere co tumenye ko wamutoye adakwije neza, mwabana n'umuntu atagira ubwenge, ariko Imana imaze kubikora akagira ubwenge, yasubiye ku vyiwe, nanjye subira ku vyanje. Genda umubwire umugabo umusaza wawe, mwicare mutekereze, mutekane, murondera abiwanyu mukwiranye b'amasezerano yanyu. Ariko jewe urya n'umugabo wanje w'isezerano twavanye kure, ni Imana je yaduhuje je nawe. Umva ndakubwira mukobwa, akataretse karagasenya. Mbe ndakubaza, wiyumvira ko vyokorohera gufata inyama ukayikura mu kanwa k'imbwa yotumye kuruma? Niko nanje ndiko ndakubwira, sinshobora kwemera n'isegonde n'imwe kuntwara umugabo ngikomeye. Tuzotuma tumubura twese. Hari ikintu nshaka kukubwira. Maze iminsi numva mu nda ntameze neza, nguma ndibwa, kandi ndibaza neza ko ata kindi kintu gishobora gutuma ndiko ndaribwa. Atari ibijumbo tuguma turya. Ahubwo nari nzi ko uba warasamye. Ariko urabona ko turya nabi. Imikubi, ibijumbu, umusoma, nta gafu k'ivyema, ntaki. Ibi bintu nabirambiwe. Chéri, ndakumbuye inyama z'i Bujumbura. Ndakumbuye ifiriti. Ndakumbuye amaragu, inkoko. Kandi numva ashaka kurya inyama uno munsi. Muri Bibiliya hatubwira inkuru za Mukaroti. Mukaroti bavuye i Sodomu, umumarayika aramubwira ati ntihaze kugira umuntu ahindukira inyuma. Muga Mukaroti aribuka amasupageti nk'uko nyine uko urayibuka, aribuka inyama, yibuka ibintu byinshi cyane, arahindukira inyuma. Amaze guhindukira inyuma yacacika umuntu. Aho nawe ngene utanguye gukumbura amasupageti, amanyama, amaragu, aho misi mike uzosubira kwa ziranose unsige mu mubabaro udasanzwe. Be ni bibi ko wosubira kandi kwifuza kurya ibyo wadashwe. Humura chéri wanje, ntaho ndiko ndaja. Gusa hari ikintu nari niyumviriye. Kandi ndazi uno musi ndaza gusuma inyama. Be ko nzi ko ata amafaranga ufise, izo nyama uza kuzirya uzikuye hehe? Be urabona iyi saha? Ziranotse yari yayiguze 300 000. Ariko aho bigeze bivanye n'ibintu tumaze imisi turya, dutwengwa n'abantu bivanye n'aho twahora, ndahamya neza ko uno musi turarira akanyama. Iyi saha naho baza ku masenka 10 000, naho bompa 20 000, ndayatora uko nyene. None be iyo sako warayikunda cyane, reka kuyigurisha basi. Iyo sa ifise agaciro gakomeye kuri wewe, ndakwinginze. Mu by'ukuri uri umuntu w'agaciro cyane kuri jewe. N'abagore bake muri ino myaka bashobora gusumira umugabo maze bakaguma bamwubaha. Umugore ashobora kugusumira ukwezi kumwe, amezi 2, amezi 3, agaca atangura kuba kwibona yuko arenze. Mugabo wewe uhora unsumira, nta munsi n'umwe urambwira nabi, nta munsi n'umwe urantuka. Benda gusezerana imbere y'Imana, ndarahiye, uzoba Eva mbe Adamu, uzoba Delila mbe Samusoni, be uzoba nzoba Jacques ube Rosa, uzoba Maria mbe Yosefu, uzoba okay, uzoba Janete mbe Celeste. Bazotwandika mu kitabo. Mama, karibu. Nawe urubaha ukagafukura ako kawese ngo karibu, nawe uraja ngaho ngo karibu, kandi ukanabivuga umenga urishimye. Umviza rero wa mukobwa we, ni unkuya muhira, ndaje ndakwihaniza, ndakwihaniza rimwe rizima, irya mbere n'irya nyuma. Urabona ko washutse umuhungu wanje ngo agize Bujumbura kurondera ifaranga, urabona ko yahatswe kuhasiga ubuzima. Imana irakinga iramunsubiza amahoro, aracari muzima. Ndakwihanije wasema, ubona ko wangendanye kuva kera wasa no kumvira mu buzima. Urabona ko wamutesheje umugore mwiza w'agaciro ngo agarutse kandi kuri wewe. Ngira ndakwihanize rimwe rizima, ugasubira kumuhenda ngo aje Bujumbura, nzoguhamba mwiwe se. Uriko uranyumva? Ndiko ndavuga wumva cyane. Cyashaka nde gukurugutura ivyo bintu. Mama ati yo banyagenda inyoko. Mbe kwanza ho. Wa mukobwa wawe uri ngumba. Waje kuzuza iyo wese cyane. Mbe uravyara wewe hagi? Mama ndavyara, Imana izoduha umwana. Yo. Uhora gashone banze mvuge mpeze. Wagiye kuya mutajiri mama wanje we ngo niziranotse. Wavuye atamwa nusizeyo. Imyaka wabanye n'umuhungu wanje hari nikoroka, nta nikoroka. N'ubu uricaye urararamya, umviriza ndaguhaye ameza aya. 6 ukabona udasamye, numvise inyuma y'amezi 6 ko ufise inda wibungenze, nzogusohora ubuguru budakora hasi, butenena hasi. Uriko uranyumva? Kandi aho ndavuze ndahejeje. Karibu none mama. Nkaribiye hehe? Hari ikibono nza gusanga hariya. Temaguza abagenda bari niyo bari. Ndagiye. Banagiza n'abagenda bari niyo bari. Rero karara, urabashira imituntu nk'imbeba ifashwe mu kamashu. Sha! Karavunagura ubwo buvi, ubwo buti ukariho karatambuka. Warindira, hari umunsi tuzohubuka. Ndakubitsa ntugire ngo byaraheze. Sindavyibagira, wewe urindire gusa. Sha! Bana y'umuntu. Imana ikumpaye, mbe mutama kubaye. Kandi nciye bugufi, nawe unyishure neza, wabanje kwanza gutosora inyishu ugomba. Urya mwana w'abakobwa ni uwo watoraguye canke uwo wasohoye? Je sinumva ko yoba ari uwo watoraguye, ari uwo woba warasohoye atavyara. Ibyo arivyo vyose, wewe mu muryango wawe ngira ntuvyara, uri ngumba. Hamuca uragenda uratoragura, utoragura n'ikitavyara. Kuko vyokumvikana gute yuko umuntu yoja mu ngo zibiri n'imyaka yose ataraza akanga ko vyara? Ubona ko atavyara. Mama wanje we, reka tuvuga yuko urugo rwacu mama wanje yanse kuhavyara kuko ari mu bakene. None ko yagiye mama wanje mu bizungu akadibarara mu matebe, akagira guta, akarya amasupagete, akarya ngo izo nyama, ko atavyaye. Erega niko mbwira wewe, baza kwanza undabe kumaramara. Ishira soni ziragwira kweli. Kwanza kakaba nkako. N'imyaka ufise uracagerana amapine ku mazuru ata n'isoni. Mbe wowe wavyaye we niwe cagira indero. Kwanza ndagutahura. Mbe bakubwiye ko umukobwa ari wavyara canke avyara umuhungu? Uraraba kanya gangu kawe karashobora kuba kari kuri bihumbwa. Ukatuza gutisha vuga umukobwa wanje. Umukobwa wanje arakomeye ni mude. Maramara neza. Hari umugabo avyara wabibonye. Zigenda zivyimba ku bagabo, zivyimba ku bagore. Ho, ariko urazi kumaramara wa mutama. Ha, habwo ndanagutangaye mbe. No. None abo bagore zivyimba ku bagore, none abagore baba bazishizemo. Eka yaha kumaramara none mama wanje we, ko atari kuvyara ku bakene. Yego ndavyemeye mama wanje. None ko namusanze Bujumbura gashahu adibamye afise amateleviziyo, intebe mama wanje ku makosa nkadundika. Yahakuye iki? Erega nico n'ubundi nguma ndiko ndabaza. Yahakuye iki? Hari n'igikoroka wumvise yazanye. Kizima tagiye kuiba. Tagiye kuiba. Umva yaragiye guhombesha. Uwo babingaguye ninde yivye? Ntiyazize umuhungu, umukobwa wiwawe. Umuhungu wanje, ahubwo ntunabenye gusa ntunkore mu nkovu. Ntunkore mu nkovu kuko aha no gutikurana twotikurana. Ntunyibutse. Ahubwo cyo ndakubwira, cyo ndagutekereye. Genda ugure agasambi keza gashasha mu isoko. Namuhaye ameza ye. Urayabona? Nzoba ndamukurumikiye. Ahabwe Imana ishimwe. Cyo urakoze muvyeyi. Abo ukubise washaka kurira. Ngo umuhe amezi angahe? Amezi 6? Yego. Atayirakoroka canke irarunguruka, uzoca umwirukana. Kwanza ndayakoroye n'amezi 3. Imana ishimwe kweli, uzoca ntangura kurima iyo mana dusengira komeye. Yo Imana ita urya munyabuhiri. None Yesu wangu we, urazi imishamvu n'imishamvu n'amezi namaze ndondera ko umwana wanje w'umukobwa yagaruka mu rugo iwanje. Akaba yaraziriswe n'urya munyabuhiri ngo ni umuhungu, rurya ruzingo. Sha! Iyo mana bivuye he? Ahubwo kuri iryo jambo uvuze urakuye icupa. Nawe genda ujishe ikirago. Abo ndakubwiye ngo no kubingagura. We. Umva ndakubwira. We ruga ukutwa ryari we? Umva ndakubwira yo. Uzovuka wone umukobwa wawe. Ahubwo gisigaje iminsi mike. Ndakivuge. Ndakamutesa. Nimba ari ubebe z'abagore bubi, urabona ahantu ho gukubita sha, nkemera amategeko akampana. Urabona uraguze ivyo biguru, umengo ni imihini isekura uburobe. Nicura agatara nterera kuraba. Embagari wagiye n'isokuru yagiye ntagaruke. Numaramara ehe yuh, ndabahaye ibinoko n'umukobwa wawe yo ngo nawe warabyaye, ntacyo wambaye, ntacyo wanze. Wihambe. Eh, eh. Uravyutse se? Oh, be. Yes, nari mbyutse. Urasi ko bwije. Naryamye mu masaa 5. Burije, urabona ko haragorobye. Hama ndakubaze be. Kubera iki? Ibijumbu kuva ejo, ibijumbu watetse ntiwigeze ubirya. None uno munsi kandi naravye nsanga ibijumbu biracyari mu nkono. Kubera ko uriko uranga kurya ibijumbu? Bae, ibijumbu bimaze iminsi bitamereye neza. Maze iminsi nkuba numva ameze nabi mu nda. Ndabiriye nca ndahwa. Ko nzi ibijumbu ariyo ndya yagukujije. Byagenze gute uno munsi kugira ngo ati ibijumbu ubiriye ugaca udahwa cyangwa urwaye inzoka? Chéri, nanje ntabwo ndabizi. Ariko mvuye kwa papa. Nje ndiye utunyamunya Oh, kandi numva twantemvye neza cane. Abari n'ababo barabase. Ako ntacyo ko nafunguye nawe nibaza ko ari bon. Nafunguye nawe ntiwishimye? Oh, numva nezerewe cyane kuko je nari ibijumbu nta kibazo. Chéri, mbe ndakubaze. Kubera ko usigaye ufise inzobe nyinshi cyane kandi nzi neza yuko utisiga andi mavuta atari kambiri. Bae, hari ikintu ngoma ndakubwira. Nubu utanguye kwitukuza. Sinkunda umukobwa yitukuza mu buzima bwanje. Basi manzi unyumvirize. Chéri, iyo nakikubwira ntuza gushavura? Ah, Ntuza kunkarira? Oya. Ariko uraza kwishima kuza kugisonga. Oh. Bwira. Bae, urazi neza ko maze ukwezi kose ntaja mu bihe. Bisigura? Maze ukwezi kose ntabona amaraso. Uragwaye, ndagutwara kwa muganga. Iyo ni ingwara. Iyo ni ingwara. Iyo ni ingwara iyo. Oya chéri, ahubwo naciye ngenda kwa papa ndamuganyira, ndamubwira ko maze iminsi ntamerewe neza bivanye n'ukuntu nagumye ndahwa iki, nca nja kwa muganga. Nasanze narasana, maze ukwezi kose. No. Uriko urankanga kandi uravukanga n'umugabo. No, kuko wabonye umengo ndashavuye. Uca ushaka kumbwira. Subiramo ko kajambo. Uretse burya yuko amajambo ararutana. Hari ijambo riba ari ryiza ku mutima. Mbwira, uragize nte? Narasamye, nitwasanga twavyaye umwana w'umukobwa tuzomwitwa Celestine. Yo! Nubwo nzofa nakara bazompambana. Mwah, bébé. Mwah. Hu, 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 hu. Hu. Mariko! Umugore wanjye afise inda! Mama! Umugore wanjye afise inda! No, bereka kuvuga cyane niwe wava batubwira nabi. Be! Imana ihezagiye. Uzi ko mama we yari yampaye amezi 6 ngo nzobe mvuye ngaha, nyine nase kubikubwira. Mu ntara ya Sama nzobe mvuye ngaha. Yo, akaranda. Ukavyaye gusa kazora kagendera ngaha ku bitugu. Yesu we, mama! Mama, ugiye kuvyara mama. Irakomeye. Iyo Mana itabura guseruka. Iyo Mana yumva amasengesho. Iyo Mana dusenga irakomeye. Hey! Hey! Twayibonye mu bihe Hey! bigoye. Yo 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 yo! Yo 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 yo! Ya. Eh, rr, eh, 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 irr, bi, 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 eh. Ay, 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 ya. My sister, unyumvisha gute? Ko ushobora kubuza abantu natumye igikorwa ntibakore igikorwa nabatumye. Sister, ubu si wowe uhora umbwira yuko urara amajoro utaryamye, ko bahindutse, ko bariko baratugirira nabi? Ikintu nyamukuru catumye ndagutumako, je ndafise ikibazo mu rugo rwanje. Ngerageje kuraba, umugabo wanje yarahindutse kandi cane. Si Sami wa wundi nahora nzi. Ubu dusigaye tunaryamye akarara adasinziriye, umenga ari mu vyiyumviro vyinshi. Ibintu byimwe yarahindutse ku rwego rumwe, sinzi ukuntu nokubwira. So my sister, ako kagwara kari iwawe, iwanje karahari. Ugombye kuvuga yuko ikibazo mfise mu rugo arico nawe ufise? Ego cane. Rimwe rimwe ndibaza umugore wanje ikintu camufashe nkabura, kubera sometime ndashobora kumusanga ahantu namukora bagasanuka, ukabona ko ari mu vyiyumviro vyinshi. Simbona uko ndi bubigire, gusa ni hahandi nyene umugabo yihagararako nk'umugabo. Ico kibazo ndagifise kandi kirakomeye. Bro, jewe ikintu niyumvira twokora, reka nzofate umwanya ndamurondere demain iwanje, ndamwicarike, ndamubaza ikibazo yoba afise. Hama nawe urondere beau-frère wawe, umwicarike, umubaze ikibazo yoba afise. Hama si bigenze neza, uwundi munsi tubashire hamwe, kuko sindiko ndabitahura. Jewe ngerageje kumubaza, aguma ambwira ngo meze neza, ngo nta kibazo, ngo meze neza. Aho je nk'umuntu akuze ndamuraba nkabona nyene yuko il y a un ça ne va pas. Ico ciyumviro nico kandi rwose kirarashe. So ndabona umenga vyoba vyiza. Reka, kuva kera twamye dufashanya, ni gufata ibibazo vyawe nkabifata mu minwe, nawe ivyanje ukabifata mu minwe. So anyway, turekane n'ivyo. Mbe ari hehe? Ni bya bindi nyine nakubwira yuko yahindutse. Ubu sinkimenya iyo aja, ntasezera, nk'ubu sinzi iyo yagiye. Ah, okay. Urazi, nizere ko ari vyigiye ko bizohera. Hama uramwibuka Claude? Sinari nzi ko ari wowe ubigize. Ziranutse, calm down. Mfise imipango yanje, kuranyumva? Ntiharagera yuko bapfa. Ndakeneye yuko babanza kubabara gahoro gahoro mpaka bishurira ivyo badukoreye. Erega tubishe twaba tubaruhuye, nta kintu na kimwe twaba tubakoze. We bindekere. Bibaza yuko jewe ari je ndyoherewe ivyo bakoze, Niko bibaza. Kandi ikindi naco, sindi umwana. Nzokwereka ico nzobakorera kandi ndazi uzokwishima. Ivyo nakubwire, my sister, igihano ca nyuma kuri ino si ni urupfu. Nanje ntarabica sinzoryoherwa. Bro, sinavyanse ko bapfa, ariko rindira babanze bababare, niho bazobona uburemere bw'ivyo bakoze. My sister, umutima wo kurindira ntawo mfise. Hama impamvu nenda guhagaritse, mabuja, ndashaka kukubwira inkuru nziza kuri Celeste wanje. Naguma ndakubwire ko Imana yaduhezagiye, vuba cane turaronka ishurwe mu rugo rwacu ryari ryarabuze. Ubu ndibungenze, ndi mu kuvyarira Celeste. Uribungenze? Cane. Ku vy'ukuri warambwiye kenshi cyane ko Celeste atari isezerano ry'iwanje, yari isezerano ryawe. Ubu rero ndavyemeye. Imyaka yose twabanye na Celeste sinigeze ndamutwarira inda n'umunsi n'umwe, ariko wowe uribungenze. Félicitations, madame. Ah, ndibungenze, kandi nari narabikubwiye ko atari isezerano ryawe. Celeste yari umugabo wanje w'isezerano, na niyo mpamvu Imana itari kubikunda ko ari umuvyarira. Ariko uno musi ndishimye kuba tugiye kuronka ikibondo, jewe na Celeste. Okay. Anyway, iyo nkuru iranshimishije. So, ndazi yuko ubuzima mubayemo na Celeste si bwiza cyane. Reka ndaguhereza amafaranga kugira ngo ugure pampers y'umwana. Comme ça, Umwana wanyu azovuka asanga ibintu bimeze neza. Sha, umugabo wanje yarambwiye ko uri umwana mwiza, kandi murakoze cyane, ndashima kuri ibyo yambwiye. Nibyo, bino amafaranga ya Pampers. Ndi umwana mwiza kandi cyane. Murakoze cyane n'ukuri. Babarira, ndakwinginze. Wari uzi yuko nokureka Babarira. kantwara Celestin wanje uko nyene byoroshe? Babarira, tubanze. Ndakubabariye. Ni impamvu imwe yonyene yotuma ndakubabariye. Wari uje rero ngo uri n'inkuru nziza uri kurambwira, uri Babarira, n'inkuru nziza uri ndakwinginze. kurambwira. Sami, nakuze ntari umwicanyi. Ibi byose ndiko ndabikora kubera wewe. Sami, ni igiki ntagukoreye? Sami, ni igiki ntaguhaye wewe? Amatungo yanje yose narayakwanditseko, e mama ku mabanki, e mama hehe, ariko niko ntibintangaje. Brenda, kubera iki? Brenda, kubera ko unyiciye umugore n'umwana, Brenda? Sami, ntiwigeze unkunda na rimwe mu buzima bwanjye. Reka ndagukurikize Janete wawe wakunze. Brenda, nta kintu na kimwe nsigaranye.